Hai guys, salam dari saya di Mitos Misteri Channel. Semoga terhibur cerita yang saya kongsikan di channel ini. Kali ini saya akan menceritakan sedikit pengalaman menjaga camp company pembalakan. Memang orang-orang Sabah dan Sarawak tahu tentang kerja kayu balak atau company pembalakan. Sebelum saya berhijrah mencari pengalaman di negara orang, saya pernah bekerja company pembalakan. Berbagai-bagai kerja berkaitan kerja kayu balak saya coba. Boleh saya katakan kerja kayu balak berbahaya. Sebelum balik ke rumah, keselamatan belum terjamin. Pasti mereka yang pernah kerja kayu balak tahu pengalamannya. Apa yang best bekerja kayu balak? Pekerja tidak tertekan kerana bebas tanpa dijaga atau dikongkong pihak atasan. Malah gaji juga lumayan kalau rajin bekerja. Namun, bukan soal kerja yang saya ingin kongsikan cerita di sini, tetapi pengalaman seram yang pernah saya lalui ketika ditugaskan menjaga camp seorang diri. Kebetulan setiap hujung tahun semua pekerja akan bercuti balik ke kampung masing-masing selama 2 minggu. Namun pihak company akan tugaskan beberapa pekerja menjaga camp. Ini disebabkan takut ada kenderaan ataupun barang-barang camp diganggu pemburu-pemburu yang lalu di situ dan juga hewan-hewan yang mengganggu barang-barang keperluan dapur. Disebabkan semua pekerja balik, hanya saya ditugaskan menjaga camp. Memang berat juga rasa di hati. Saya sendiri bertugas di waktu itu. Namun, bila memikirkan gajinya lumayan, rasa risau saya buang jauh-jauh. Ketika berada seorang diri di hutan, rasa segan, takut, risau semua ada di fikiran. Bila malam, kesunyian membuatkan seram sejuk satu badan. Pada malam keempat, ketika saya berbaring di bilik ingin melelapkan mata, tiba-tiba saya mendengar beberapa suara di ruang dapur. Namun kerana terlalu mengantuk disebabkan berjaga, saya tertidur sampailah keesokan pagi. Bila terjaga, saya terus ke dapur untuk memeriksa barang-barang di dapur. Takut dicuri orang, namun tidak ada pun barang-barang yang hilang dicuri. Malam ini saya ambil keputusan berjaga sampai ke pagi dan ingin memastikan suara yang saya dengar semalam bukan mimpi ketika saya terlalu penat berjaga. Ketika malam menjelang, memang menyeramkan oleh kerana bilik saya berhampiran dengan dapur. Senanglah saya berjaga untuk memastikan apa yang berlaku. Dengan keadaan gelap, kerana lampu bilik saya padamkan, takut mereka sedar saya ada di situ. Dan saya mencoba untuk mengintip dari celah-celah dinding, adakah mereka orang yang ingin mencuri ataupun hanya hewan. Jam di tangan hampir-hampir jam 2 pagi. Terasa berat sangat mata ini ingin tertidur. Namun saya gagahi juga. Saya ingin memastikan suara-suara semalam apakah hewan yang mengganggu. Semasa jam 3 lebih, saya mula mendengar seperti periuk kuali berbunyi di dapur. Saya berfikir mungkin ini pasti hewan datang mengganggu mencari makanan tersisa yang dibuang. Namun suara-suara ini berlainan seperti orang memasak dan mencuci pinggan, disertai suara-suara orang yang berbual satu sama lain.
Apabila saya memastikan percakapan mereka, saya tidak memahami bahasa mereka. Ketika saya melihat dari celah-celah dinding, disinilah saya melihat beberapa bayang-bayang manusia yang duduk di meja makan sambil berbual-bual. Namun yang menyeramkan saya, semua manusia tersebut tidak mempunyai kepala, hanya badan sahaja. Seluruh badan saya menjadi lemah dengan keringat dingin. Kini baru saya mengerti bahwa mereka bukanlah manusia. Perlahan-lahan saya kembali ke tempat tidur dengan perasaan sangat takut. Memang agak penat berjaga di waktu malam, apalagi dengan perasaan takut, sehingga kan mata saya agak sakit ketika itu. Memang penat dan tertekan saya semalam karena dalam keadaan takut, risau, cemas, semua ada di pikiran. Nasib saya baik pada hari itu karena ada beberapa pekerja balik lebih awal dari cuti mereka. Kalau 2-3 hari saya seorang diri di camp itu lagi, pasti saya akan menjadi gila, dihantui oleh suara-suara. Apabila saya menceritakan pengalaman saya berjaga di camp sendiri, mereka tersenyum. Kata mereka, bukan saya saja yang pernah melaluinya, tetapi ada beberapa pekerja mengalami keadaan seperti saya. Mereka pun menceritakan sejarah camp itu. Dulu ada wanita warga asing bekerja sebagai tukang masak, berhubungan intim dengan suami orang. Ketika wanita itu tahu bahwa dia hamil, wanita tersebut meminta lelaki itu bertanggung jawab, namun lelaki itu tidak bertanggung jawab. Oleh kerana wanita itu malu dalam keadaannya, wanita tersebut membunuh diri menjelang tengah malam di tempat wanita itu gantung diri di tengah-tengah dapur meja tempat makan. Dari peristiwa itulah lelaki tersebut dibuang kerja dan tidak pernah pun pekerja camp menjaga camp tersebut seorang diri. Kalau mereka ditugaskan oleh company, mereka akan berjaga berduaan. Memang agak malang nasib saya. Dinamakan saya juga pekerja baru ketika itu, dan tidak tahu sejarah-sejarah apa yang terjadi di camp. Oke guys, itulah pengalaman saya ketika saya bekerja company pembalakan, menjaga camp. Dan dari situ saya agak serik untuk menjaga sendiri. Semoga terhibur ya guys apa yang saya ceritakan, dan jangan lupa sokong channel ini agar terus berkongsi cerita akan datang. Terima kasih dan nantikan kisah selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya guys. Terima kasih dan bye-bye.